Ya, hari ini kita ada pelayanan mobil gratis, mobil jenazah dari Dinas Sosial. Dari Kelapa Lima ini kita mau antar ke TPU Tanah Miring. Ini kita mau jalan. Belakang ya? Iya, belakang gedung. Jaya. Oh. Mari. Hujan lagi nih cuaca. Motor-motor siap. Iya. Ada yang ngiringi kah? Motor-motor di depan. Motor-motor.